Наш президент, уважаемый Садыр Нургажоевич, и руководитель ГКНБ Камчебек Кадыршаевич, очень прошу вас обратить на нас внимание. Камчебека Ташиевича о работе судей была очень взволнована. Много лет сталкиваюсь с этой проблемой. Камчебек Кадыршаевичтин 2026 жылдын 1 январынан тартып соттор жана коррупционерлердин үстүнөн катуу иш жүргүзүлөт дегенин угуп алып, ошонун үстүнөн ушундай надежда кылып, өзү да надежда атты. Ушундай үмүт кылып, ушул кайрылып отурат. Мен Жапаров Калыбек, Тихомирова Надежда Анатольевнанын ишенимдүү өкүлү болом. Мына Лапанын айткан сөзүндө жан бар. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик экспертизасы тарабынан ошол Исаева Гүлжан Усейновнанын жасаган документтери фальшив экендигин алар далилдеп берди. Бегаем по судам. У нас в 509 контуре имеются земельные доли по 3 метра ширина, 1 доля, и 700 метров длина. Залезли мошенники, есть все документы, подтверждающие, что мы правы, и государственная экспертиза, и Акимиат подтвердил, и госрегистр, что мы правы. А мы много лет бегаем, судимся с одного суда в другой. Судимся мы с 21 года. Сначала судили с госрегистром, в Сокулукском госрегистре работала Исаева Гульджан. Она занималась подделкой документов. Сестра моя, Тихомирова Галина Анатольевна, и ее 2 сына выехали из Кыргызстана в Россию и умерли там. А сноха здесь осталась, она 4-я, 4 доли по 3 метра ширина, 700 метров длина. Теперь все документы поддельные, исправлены грубо, без всякого вмешательства каких-либо сил, просто исправили и все. Это безнаказанность, чувствовали полную безнаказанность, бессовестные. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик экспертизасы тарабынан ошол Исаева Гүлжан Усейновнанын жасаган документтери фальшив экендигин алар далилдеп берди. Далилдегенде дагы жанакыл цифралар, печатный буква менен жазылган цифралардын үстүн замазит этип, өчүрүп, анан үстүнөн ручка менен жазып койгон. Белдиягындын колун башка, анын колуна, колунун ордуна белт деп эле жөн эле мындай сөз менен жазып койгон да. Апасына баласын күйөөсү кылып жазылган, жанагы жашыл китептечи. Семья, муж баласы болгон, жена апасы болгон да. Из суда в суд мы ходим, местный суд, в областном суде. Айт Мырзаев, Нурлан, просто насмехался над нами. Смотрел на пенсионерку, на меня и думал, что с этой пенсионерки взять? И все не в нашу пользу, все не в мою пользу. Мамлекеттик экспертиза жасалмай экендигин аныктап берип атса дагы, анан адвокаттар бул жерде жасалма документ жасалган деп көрсөтүп берип атса дагы, 2023 жылы Чүй облустук соту буларды, бул Усейновна Гүлжан Исаевнаны апа-пакай аккуу кылып учуп жиберди, актап койду. Ушул кантип болсун эми? Ушул да сот бу анан. Анан ушундай нерсени көрүп алып, кийин анан кийин сотторго ишеним көрсөтөт. Исаеву Гульзан, с которой мы судились, работницей госрегистра, оправдали, как будто она не виновата ни в чем. Как это так? Адвокат ее, Гульжан Исаевой, бывший судья Самаков, он, конечно, человек грамотный, и у него все связи по сравнению со мной-то. У меня нет связи, я человек простой, и у меня нет таких возможностей. Вот. И их оправдали. Она ни в чем, не оказывается, не виновата. Подали в Верховный суд. Там Садыков тоже на их стороне. Даже прокурору слова сказать не дал. Говорил, закрой рот, сядь, закрой рот, сядь. Это
просто хамство по отношению к прокурору. Я уже о себе не говорю, я совсем маленький человек. Подали мы заявление в Совет судей, очень обиделись на Жумабаеву, судью Ленинского района. Она тоже 9 раз нас приглашала, 9 раз тянула, непонятно чего. И пришла к такому выводу, что никто не виноват. У меня все есть. Сестра умерла, у меня есть документ, что я вступаю в наследство. А наследства нет. Наследство украдено. Как это так? Все я вовремя делаю всегда. В Совете судей Чергынова вообще смотрела на меня как раздраженно. Я сразу поняла, их 15 человек сидело за столом, я сразу поняла, что я ей не нравлюсь. Особенно, когда я сказала фамилию Сыдыков, она вообще вся задергалась. И никто нам нигде не помог. Единственная теперь надежда на вас. Я же думаю, что я не одна к вам обращаюсь, а таких, как я, большое количество людей, обиженных на судей. Пора ими уже заняться, пора их поставить на место. Пожалуйста, помогите. 2021 жылдан бері бир канча сот отурумдары өттү. Где-то айтайын бир 20дан ашык өттү да. 20дан ашык жолу өттү. 30'дун тегерегинде өттү да. Ошондой болсо да бүгүнкү күнгө чейин ошо Тихомирова Надежда Анатольевна маселеси чечилбей келет. За столько лет бегаем, потеряли все здоровье уже, все здоровье с этой землей. Ничего особенного в этом нет. Подделка есть, подтверждена документами. Почему мы до сих пор бегаем по судам? Очень прошу вас, обратите на нас внимание. Я все здоровье с этой землей потеряла. Сейчас мне предстоит операция серьезная в турецкой клинике. Я не знаю, чем это закончится. Деньги я уже давно с этой земли все истратила на беготню по судам и по инстанциям. Ничего оттуда не имею. Ну, там люди сидят, и мне нужно закончить, чтобы люди не думали, что я плохо с ними поступаю. Вы же поймите меня правильно. Я человек законопослушный. Это невозможно. Я очень прошу вас, пожалуйста, возьмите на контроль наше дело. Обратите на нас внимание. Я знаю, что у вас очень много работы, что вы очень занятые люди, но мы ваши граждане, мы граждане Кыргызстана, мы законопослушные граждане и очень просим вас обратить на нас внимание. Спасибо. Президентибиз урматтуу Садыр Нуркожоевич мына былтыр жаңыдан соту дайындады. Сатыев Медербек Асаналиевич азыр иштеп атат. Мына ошол Сатыев Медербек Асаналиевич иштеп баштагандан бери соттордун мындай адилеттүү чечим чыгарганын көрүп келатам да менчи. Жакшы, ушундай эле ушул эле жол менен кетсинчи ошо соттор. Эми туура эмес чечим чыгарган, анан туура эмес аныктама берген соттор андан көрө иштебей эле койгон жакшы да. Камчы Кыдыршабевич да ошол боюнча айтты. Медербек Асаналиевич да ошол боюнча айтып келатат. Президентибиз урматтуу Садыр Нуркожоевич да ушул боюнча бир канча жолу какшап айтып келе жатат. Эми улам эле кайталап какшап айта беришин деле кажети жок болсо керек. Андан көрөктүү урматтуу соттор адилеттүү чечим чыгарып бериңиздерди мен да сиздерден суранып кетем.